Salam les filles, j'espère que راكم كامل bien بخير وعلى خير وسورتو لو مورال تاعكم ان شاء الله يكون او توب. دونك اليوم راح نحكيو على آلام قبل الدورة الشهرية ولا متلازمة قبل الطمث سكون ابل لي SPM. سو الى لا بروميير فوا تكتشفيني نقول لك ما تنسايش تدخلي تشوفي تبيوشي في لي بلاي ليست. بالك تصيبي اون فيديو كي فا تانتيريسي ونقولك باللي انا القناه تاعي المحتوى تاعها خاص بالنساء تو سكي لور بوتي لور جونيس تو سكي لور جينيكولوجي. دونك فوالا هذه هي القناه ديالي. مرحبا بكم كامل وتوحشتكم بزاف بزاف. ولا عندكم اي استفسار ني حنخلي لكم جوست الانستغرام ديالي اللي هو جولياس تي زد. ابعثوا لي فيه الاستفسارات ديالكم ونكون فريمون تري رافي et très contente de vous lire. Donc les douleurs des SPM ou là les douleurs qui vont précéder le cycle تاعنا يعني قبل الدورة الشهرية ديالنا ils vont causer beaucoup de symptômes. هاد les symptômes راح ينقسموا إلى نوعين. عندنا des symptômes physiques وعندنا des symptômes psychologiques. Donc à l'approche des règles il va y avoir واحد النوع تاع الهرمون اللي هو les prostaglandines. هاد les prostaglandines vont être produites en grande quantité. هاد les prostaglandines هما اللي vont provoquer هادوك les différents symptômes في كامل l'organisme ديالنا. symptômes نحن نقولوا لهم les SPM des symptômes pré-menstruels متلازمة قبل الطمث. عندنا 5 سين ماجور اللي رايحين نعقلوهم كامل اوطون كو فام. هاد لي سين رايحين يكونوا في كامل لورغانيزم. دونك واش رايحين نحسوا؟ برومييرمون راح نحسوا واحد لا بيزونتور واحد الثقل واحد لا بريسيون او نيفو دو لا ميوكوز اوتيرين يعني في لوتيروس ديالنا ولا سكون ابل يعني في الجهاز التناسلي تاع المراه على الانتيريور. رايحين نحسوا كلكو شوز كي با سو كونتراكتي حاجه راهي رايحه تزير علينا. لا دوزيام شوز راح نحسوها هي اون دولور. عندنا اون دولور في لي زوفير نحسو دو بار اي دوتر بلي كاين اون دولور كي فا بيزي حاجه راح يطبع. عندنا اوسي لي سان كي فون غونفلي يعني انتفاخ الصدر ولا الثديين نحسوهم فريمون مزيرين تري طوندو. عندنا دي كرامب ابدومينال يقدروا يكونوا عندنا اوسي دي دياري ولا يقدروا يكونوا عندنا اوسي دي كونستيباسيون. بعض النساء رايحه تحس باللي عندهم دي بالونمون عندهم لو فونتر تاعهم يكون منتفخ عندهم دي دولور اوسي في لو فونتر عندهم اوسي دي بالونمون في لي انتستان في الاستوما etc. عندنا لو كاتريام سين اللي هو لي ميغرين او نيفو دو سيرفو يعني لا فام تولي تحس راسها فريمون ثقيل يسطر عليها يوجعها دونك elle va souffrir d'une migraine prémenstruelle. les femmes aussi يولوا عندهم دي نوزي يعني غثيان دوران ce que vous voulez. ou تانيك surtout le cinquième signe c'est un signe psychique اللي هو se sentir triste شعور بالحزن كآبة يعني la femme تولي nerveuse stressée elle se sent en colère extrêmement en colère تحس روحها ماهيش كامل مليحه لو سوماي تاعها يكون perturbé و تانيك تولي عندها des bouffées de chaleur. donc هاد les symptômes ils vont varier على حساب la femme وعلى حساب le type يعني le type de femme, le type de morphologie, le type de symptômes et le taux d'hormones de chaque femme. Donc chaque femme راح تحس selon son corps, selon son cycle كما قلت لكم selon la quantité تاع les hormones اللي le corps تاعها يفرزها راح تحس سواء بواحد من هاد الاعراض ولا تحسهم كامل. donc c'est en fonction de son corps. comme les causes تاع les SPM هي يكون تغيير في مستوى les prostaglandines يعني هاد الهرمونات ويكون provisoire يعني جوست au moment وين المراه راح يجوها لي ريغل ديالها ولا تحبط لها الدوره الشهريه ديالها هاد لي هرمون ils vont redevenir à la normale. donc c'est une question de quelques jours قبل هاد الدوره. كيفاش رايحين نقدروا نخفوا من هاد الاعراض؟ premièrement il faut bien manger donc il faut privilégier les fruits les légumes. علاش؟ parce qu'ils sont غنيين بالفيتامينات والاملاح donc ils sont très riches en vitamines ils sont très riches en minéraux ils sont très riches aussi en
en électrolytes. Donc tout ce qui est خضرة مفورة بزيت زيتون, tout ce qui est aussi الفاكهة, tout ce qui est aussi يعني نبعدوا على الدهون السكريات والمقليات et les sucres rajoutés, tout ce qui est conserve يعني كل حاجة مصطنعة نبعدوا عليها. On va essayer de manger sain. ما قدرتيش تاكلي sain, il faut privilégier تاني كي لو كان un fruit et de légumes par jour. Donc c'est très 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 important parce que هادوك الفواكه وهادوك الخضر راح يمدوا لك هذيك الطاقة اللي le corps ديالك يسحقها. Bien gorger l'organisme ديالنا بلي protéines les minéraux. تاني كنقصوا le café, le thé, les boissons gazeuses, la malbouffe كيما قلت لكم, les trucs اللي فيهم les conservateurs كيما قلت لكم. Donc voilà. Aussi il faut prendre des calmants, des antalgiques, des anti-inflammatoires. Privilégier les tisanes schronines, relaxantes, drainantes, des tisanes anti-stress. Vous pouvez prendre l'huisa, la verveine, vous pouvez prendre la citronnelle, vous pouvez prendre zatar, vous pouvez prendre la menthe. Donc voilà. Ou éviter le stress autant que possible. حاجة c'est pas la peine تقلقي عليها, ما تقلقيش عليها. حاجة تنجم تسنى juste après pour faire des remarques, ولا حاجة تنجم تسنى باش يكون عندك ردة فعل وانفعال, خليها juste après parce que ce n'est pas le moment d'être vraiment stressé. Il faut prendre une douche تكون شوية سخونة شوية دافية, elle va permettre de soulager les douleurs, تهدوك les tensions, elle va permettre de vous décontracter, يعني elle va permettre à ce que les crampes هادوك ressentis causées par la contraction تاع l'utérus رايحين ينزلوا عليك. Donc afin de يعني d'expulser les cailloux de sang, donc لازم يكونوا كاينين des contractions. حنا on va essayer de les soulager. Donc voilà, prendre une petite douche سخونة, ماشي un bain. Pour les femmes elles peuvent prendre un bain, ce n'est pas possible, ce n'est pas grave plutôt, mais maintenant je vous conseille les douches. Si là toutefois vous avez très très mal, ou là les douleurs elles sont trop fortes, ou là insupportables, vous pouvez vous fixer aux antispasmodiques, ou il faut aussi vous fixer sur les antiprostaglandines. Les traitements hormonaux ils sont largement efficaces. وهاد les traitements bien sûr لازم تروحوا عند la Gigi ديالكم, elle va vous les prescrire selon le cas ديالكم. Bien sûr ils sont utilisés à l'aide de leur action antidouleur et calmante à l'approche des règles. نذكروا منهم tout ce qui est Antadis, Nurofen, Panstil, Aleve, etc. بالكم علاش la femme تتقلق وتولي stressée. على بالكم les récepteurs hormonaux ils vont se trouver un peu partout dans le corps تاعنا. Donc حنا في le corps تاعنا عندنا des récepteurs hormonaux partout. Voilà. Et en cas de déséquilibre hormonal, les ennuis vont apparaître donc à tous les niveaux de l'organisme. C'est pour ça نحسوا روحنا ماناش ملاح, نحسوا روحنا عندنا عظمنا اللي يوجع, نحسوا روحنا ما نقدروش نحطوا رجلينا بالحفا في القاعة, on n'est pas bien, on se sent pas aimé, on n'est pas joli, ما نرقدوش bien, etc. هذه هي la cause وعلاش. وهذا le déséquilibre hormonal il va aussi créer هذاك le stress qui va parfois être responsable d'une chute تاع la défense immunitaire. Bien sûr يولي système immunitaire تاعنا ولا الجهاز المناعة تاعنا vraiment très très faible, ولا الجهاز المناعة تاعنا ولا très faible. Donc ceci va favoriser les infections vaginales كيما la cystite, كيما la mycose, كيما l'herpès, etc. Donc il est très important de vous déstresser سيداتي. ارمي عليك كل حاجة ولازمك تكوني vraiment سيي, تكوني calme malgré المشاكل اليومية. الحالات وين les femmes elles vont carrément déprimer, donc elles se voient parfois prescrire des antidépresseurs. هاد les antidépresseurs يقدروا يشربوهم من 15e حتى ل 25e jour à petite dose. هاد le genre de médicament il est efficace. وتانيك عندهم aussi une petite action antalgique, يعني يخفوا شوية الصدر و en même temps يخليو المرأة تحس روحها bien. Il reste aussi un moyen très efficace, mais il faut lui associer une prise en charge psychologique parce que المرأة تحس روحها vraiment elle est pas bien, elle est pas en sécurité, donc il faut vraiment qu'elle consulte. وتانيك il faut تكون عندها يعني تكون la consultation تاعها ترافق aussi une prise en charge من عند un psychologue.
solution حاجة très importante البنات il faut augmenter l'apport تاعكم en calcium et magnésium et vitamine B6 donc لازمكم تشربوا des supplémentations en vitamines surtout le magnésium والكالسيوم راح يرخي لكم كامل الأعصاب sans oublier la vitamine B6 qui est efficace pour la peau les cheveux والحالة النفسية تاعنا donc il faut privilégier les produits laitiers les céréales complètes ou les fruits secs كيما اللوز الجوز aussi les légumineuses donc il reste aussi à prescrire un traitement hormonal qui vise à rétablir l'équilibre donc تروحوا عند la gynéco تاعكم ولا gynéco تاعكم تعطيكم un traitement soit une progestérone naturelle تاخدوها من 15e ل 25e jour هاد la progestérone elle va vraiment marcher عند certaines femmes وما عندهاش un effet secondaire يعني ما تكونش المراه ماشيه رايحه تسمن soit تمدلكم des progestatifs و les progestatifs هما des produits de synthèse dérivés de la progestérone où leur efficacité elle est supérieure à la progestérone naturelle بصح الريسك يعني la femme لو كان تشربهم ولا تاخدهم en injection, elle risque de grossir. Donc voilà, هذا هو le prix à payer. Ou المرأة تاخدهم من 15e ل 25e jour ولا من 6e ل 25e jour selon le cas تاعها selon la sévérité تاع les douleurs. En général, la pilule, elle va supprimer l'ovulation et fait en sorte de stabiliser le climat hormonal. Donc c'est pour ça que c'est beau des femmes يشربوا des pilules باش le taux d'hormone تاعهم يكون bien في l'organisme ما يصرالهمش داك الاختلال ولا الخلل في الكور تاعهم ويحسوا روحهم toujours bien. حتى اللي نمدها لكم هي فشوا روحكم قلشوا روحكم كما يقولوا سيداتي خدي ان بلاطو ديري فيه اون تيزان ان فروي اون سالاد دو فروي اون سالاد بارده ان بوتي غاتو قلنا نجتنبوا السكريات حنا نجمو ناخذوا يا لو كان ان شوكولا نوار 70% ديري ان فيلم شوفي اون هيستوار شوفي مسلسل شوفي حصه خدي موعظه دونك فوالا ديري اون سواري مع لو ماري اذا حبيتي معليش لو كان دون سي بغا هكا راكي تشوفي حاجه ان فيلم وراكي ديستريسي وعلى بالك بلي ان فان دو جورني راكي رايحه يكون عندك ان مومون خاص بيك دونك فوالا سيتي النصيحه ديالي دونك فوالا سيتي لا فيديو تاع اليوم نقول لكم البنات جيسبر كو عجبكم لو تيم C'était une متتبعة وفية واللي نحبها ونموت عليها هي اللي elle m'a proposé de parler sur متلازمة الطمث دونك نقولها لا فيديو هذه نهديها لك ليك سبيسيالمون ونهديها لكم كامل نتوما تانيك اللي نحبكم ونموت عليكم ونقول لكم ما تنساوش تكونوا اوفياء للقناه واي استفسار كما قلت لكم خلوه لي في الانستغرام استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه تهلا في روحكم لي في تري بيانتو باذن الله.